regarding your effective capacitance, example 3, 4, 5 and also 6. Ada apa-apa soalan yang kamu nak saya bincang? Atau kamu nak saya tolong kamu selesaikan? Example 5, satu je ke? Example 3 ni dapat ke? Example sebab I okay, so kita akan mula pada example 3. 4 tak ada orang mention, so saya akan skip lah example 4 and then I'll go to 5 and 6. Alright, so for example 3, okay, macam saya cakap, bila kita nak solve questions on determine the equivalent capacitance. Rachel, ada soalan ke Rachel? Kamu tekan speaker. Alright, so question dekat sini dia minta determine the equivalent capacitance of the configuration shown in the figure above. All the capacitors are identical and each has capacitance of 1 microfarad. So dia nak equivalent capacitance. Maksud equivalent capacitance dekat sini adalah in the end kita nak ada satu sahaja kapasitan. Dan kapasitor ini adalah kombinasi daripada hasil gabungan semua kapasitor yang ada secara asalnya. So, kamu akan gabung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ketujuh-tujuh ini untuk produce finally one new capacitor with effective capacitance. Okay, kita nak satu nilai yang baru. Okay, cara kita buat dekat sini adalah yesterday saya guna kaedah current lalu. Betul tak? Kita solve menggunakan kaedah yang paling jauh daripada power supply untuk indicate dia series atau parallel. Kita tengok current kita split ataupun tidak. Itu yang saya mention. Okay, hari ni saya nak guna approach yang lain untuk to get a different view pula. Kita nak tengok pada adakah kita punya wire dekat sini adalah main wire ataupun branching. Kalau dia branch, itu belum final lagi. Awak kena pergi lagi. You have to continue to go further from that branching to finally identify the main branch, the main cable dekat sini. Kita nak cari yang mana satu wire yang main dekat sini. Wire main, dia takkan branch sudah. Okay, dia tidak akan ada any branching. Kalau kita jumpa branching, itu is not where you should start. You should go further. Awak kena go deeper lagi. Alright, so dalam bahagian sini, apa yang kita ada dekat sini adalah you have capacitor, this one on the left hand side yang paling hujung ini paling jauh daripada power supply. Bila saya cakap jauh daripada power supply, kalau dalam soalan dia tak bagi, kita boleh assume ataupun kita boleh choose a point di mana power supply itu akan ada. Selalunya bila dia letak nokta macam ni, titik macam ni, dia akan indicate at this particular point you're going to have potential. Potential dekat sini adalah kita punya power supply lah, iaitu battery. Okay, bateri dan kapasitor tak sama ya. Bateri kaki dia satu panjang, satu pendek. Kapasitor dia sama-sama panjang. Okay, they have the same length dekat sini. Ni kapasitor, yang bawah ni kapasitor, yang atas ni adalah bateri. So if they did not give the battery, you decide on the dekat mana lah kan. So bila awak dah letak dekat sini, awak tengok siapa yang paling jauh daripada kamu punya bateri itu. Paling jauh daripada bateri itu. So kita akan solve daripada yang paling jauh. Okay, bila awak nak solve daripada yang paling jauh, awak tengoklah ini yang paling jauh, kita panggil dia C1. Okay, and then kita tengok C1 ini ada tak dia bertemu dengan siapa-siapa dalam aliran yang sama tanpa branching. Branching maksudnya dia kena split lah dekat situ. Kita tak nak dia split. Kita nak dia lalu pada aliran yang sama. So the further one is your C1 here. It is along the same wire with this upper capacitor and also with this lower capacitor. Mereka menggunakan tali ataupun wire yang sama tanpa berpisah. Tiada any splitting, tiada any branching. Dengan kapasitor yang dekat tengah sini pula, it has to branch dekat sini. Kalau kamu tengok
Tali yang kamu ada ni, dia ada option untuk turun ke bawah ataupun pergi terus. Okay, dia ada dua laluan dekat sini. Selagi kita tak ada option, selagi itu dia adalah series. So kita akan selesaikan yang itu dulu. Selalunya dia akan selesaikan dengan yang series dulu. Okay, so kita akan ambil kapasitor 1, kapasitor 2 dan kapasitor 3 untuk kita selesaikan, dan mereka tidak rancing di mana-mana, so mereka adalah series. So they are going to have the same current that passes through them. So untuk kapasitor in series, to find the C equivalent dekat sini, dia akan jadi 1 over. Saya tulis 1, 2, 3. Gabungan kapasitor 1, kapasitor 2 dan juga kapasitor yang ke-3. So 1 over 1 micro plus 1 over 1 micro plus 1 over 1 micro. So what is my C 1, 2, 3 ni? Gabungan 1, 2, 3 ni. 1. 1 over 3. 1 over 3. 3. Okay, so dekat sini saya nak C efektif sahaja. So dia akan jadi 3. Did you guys get this one? Ini ke yang kita dapat? Sama tak? Ke tak? Sama, Miss. Kita akan dapat yes, 3.33 eksponen negatif 7 farad. Okay, so apa jadi kepada kita punya gambaran baru kita punya circuit adalah your circuit no longer looks like this. You have combined your capacitor 1, 2, 3 to get one new capacitor. So bentuk baru dia dekat sini adalah sebegini. Kita akan ada C1, 2 dan 3 kita dah gabung menjadi satu kapasitor yang baru yang menjadi C1, 2, 3. Okay, dia jadi C1, 2, 3. Kita gabung semua tiga ni. And then ini masih C4 kita. And then kita ada C5 dekat atas, C6, C7. Okay, C5, C6 and C7. Lepas kita ada power supply kita. Okay, so kalau kamu nak lukis dekat kapasitor 1, 2, 3 ni dekat atas ni pun tak ada masalah. Maksudnya awak gantikan dia dekat tempat kapasitor kedua. It doesn't matter. Yang penting adalah dia masih duduk dekat gitar yang kita simplify dia. Okay, tak kisah dia nak duduk dekat tepi sini kan, nak duduk dekat atas ni. Kamu telah gabung ketiga-tiga ni. So dia boleh replace siapa-siapa punya tempat. So tak ada masalah. Okay. And then next, yang paling jauh sekarang adalah C123. Okay, C123 ini paling jauh daripada power supply. So next you're going to simplify this 1, 2, 3. Dengan siapa? You have to simplify it with someone. Okay, dengan siapa? So kita tengok. Dia berada dekat main ataupun dia bertemu dengan any branching. Okay. Dalam main dia, ini adalah main circuit dia tanpa dia perlu branch dengan mana-mana. Dia ada satu sahaja kapasitor. Which is 123 itulah. So you cannot simplify dia dengan siapa-siapa sebab tak ada kapasitor lain yang wujud. Okay, so for that baru kita tengok kepada branching. Okay, bila dia bertemu dengan branching dekat sini, okay, ada branching. Okay, ada branching. 1 dan 2. Okay, branching dia adalah dekat kanan ada satu branching, dekat bawah ada another branching. So kita tengok yang kanan iaitu branching pertama dan juga yang ke bawah branching kedua yang mana jauh dengan power supply. Okay, yang mana jauh? 1 ataupun 2. Okay, 2 yang paling jauh compact tu 1. So kita fokus pada branching yang kedua ini. So now you're going to simplify 1, 2, 3 dengan yang keempat ini. Sebab kita kena simplify dia daripada yang paling jauh. Okay, so bila kita ada dua option dekat sini, kita kena still pilih siapa yang paling jauh antara dua-dua ini. Okay, so yang kedua ini paling jauh compared to yang branching pertama sini. So you are going to choose this capacitor to be simplified with this one. Okay, so sekarang kita akan simplify
simplify dua ini, get a new value. So bila kita nak simplify dekat sini, kita tengok. Tadi untuk kita simplify, adakah mereka series ataupun parallel? Untuk parallel dia kena branch lah. Kalau series dia along wire yang sama. Okay, macam case ini tadi. Mereka berada pada wire yang sama tanpa ada sebarang splitting dekat sini. Macam mana kita nak tahu splitting adalah bila dia berjumpa dengan pucu tu, contoh dia jumpa dengan pucu, dia akan ada lebih daripada satu laluan. Kalau dia tak ada lebih daripada satu laluan, dia takkan split. Contoh dekat sini, apa saja air, saya guna perkataan air dekat sini, air mengalir dekat sini. Semua air itu harus turun ke bawah sebab dia ada satu sahaja jalan. Tapi however, kalau kita bertemu dekat pucu sini, alright, apa yang jadi adalah air yang datang, dia ada option untuk turun ke bawah dan juga untuk terus ke depan. So kamu boleh anggap dia sebagai pipe dekat sini lah kan. Okay. So for that, in this case, C123 dan C4 mereka adalah parallel to each other. They are parallel to each other. So kita akan guna konsep parallel. So to find the combination of 1, 2, 3 dengan 4, kita akan simply plus those kapasitor sebab mereka are in parallel. So bila kita tambah, kita akan dapat 3.33 times 10 to the power negative 7 campur dengan 1 microfarad. So awak akan dapat nilai kapasitor yang baru ini hasil gabungan 1, 2, 3 dan juga 4 ini adalah 1.33 times 10 to the power negative 6 farad. Okay. Ataupun 1.33 microfarad lah dekat sini. So bila awak dah gabung dua ni, lukisan baru bentuk kamu punya litar ini adalah after you have simplified them, dua ini dah gabung menjadi satu kapasitor yang baru. So they are now going to replace the position of kapasitor keempat tadi. So dekat tempat kapasitor keempat akan ada 1, 2, 3, 4. Hasil gabungan ke dua-dua kapasitor itu. Yang kelima masih di atas, yang keenam dekat bawah dan yang ketujuh masih di sini. Okay. So now kita nak simplify 1, 2, 3 ini. Kita nak simplify dengan siapa? So kita tengoklah dia punya main branch ataupun dia punya main circuit ataupun branching circuit. Kalau kamu tengok 1, 2, 3, 4 ini, right, dekat pucu ini tak ada branching. So dia akan terus pergi wire yang sama, terus pergi ke sini wire yang sama. Case dia sama macam the first one, 1, 2, 3 ini. Okay, so you now can simplify kapasitor 5, kapasitor 6 and kapasitor 1, 2, 3, 4 ini. So kita boleh gabung mereka terus dekat sini. Okay, so to simplify all these three, now kita tengok dia series ataupun parallel dulu. Disebabkan mereka berada pada wire yang sama, obviously they are in series. Okay, wire yang sama tanpa any splitting, mereka adalah series dekat sini. Okay, so kita akan ada, bila series kita guna 1 over. C1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita nak gabung ke semua tiga-tiga kapasitor ini. 1, 2, 3, 4, gabung dengan 5, gabung dengan 6. Okay, ini adalah 1.33 micro plus 1 over 1 micro plus 1 over 1 micro. So C1, 2, 3, 4, 5 kamu ini akan sama dengan dapat 1 bahagi dekat this one. Sama tak apa yang kita dapat? 5.7. Sama tak? Kita consider salah dengan kalkulator je lah. Tapi dekat ni the right track. So setelah kamu gabung tiga kapasitor ini, after you combine them, rupa baru kamu punya circuit sekarang adalah you have already combined kapasitor 6 tadi tu, kita dah combine dengan 1, 2, 3, 4, 5 dan juga yang ke-6. Okay, so sekarang saya nak letak dia dekat kedudukan kapasitor yang ke-6. Tak kisah nak lukis dekat mana pun, boleh lukis dekat 6, boleh lukis dekat 1, 2, 3, 4 atau Excuse me, Miss.
Yang 1 sampai 6 tadi saya dapat 0.36 micro. Okey, saya rasa saya rasa salah tekan kalkulator 1/1 negatif pangkal campur dengan 1/1 negatif berapa kamu dapat? 0.36 micro. 36 micro. Okey, terima kasih kerana pergi kira bersama saya. Alright, so ini yang kamu patut dapat lah. Maksudnya saya salah tekan kalkulator lah tadi tu. Alright, okay. So lepas kita simplify sekarang, next adalah yang paling jauh adalah this one. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ini. Hasil gabungan ke-6 kapasitor tadi tu. Okay, ini yang paling jauh daripada power supply kita. So kita nak simplify dia dengan siapa? So kita tengok pada main branch, main circuit dulu. Ada tak mana-mana kapasitor lain? Tak ada. Along wire yang sama tak ada kapasitor. Maka kita tengok seterusnya pada branching. So bila dia branch dekat sini, dia berpisah dekat sini, dia ada satu laluan ke bawah, satu laluan terus. Laluan yang terus ni tak ada kapasitor, laluan ke bawah ni ada kapasitor. So you're going to simplify dua ni pula. Okay, kita akan simplify kedua-dua ni. Untuk kita simplify kedua-dua ini, kita tengok mereka series ataupun parallel. Macam mana tahu series atau parallel? Kalau along the same wire, mereka series. Kalau mereka adalah branching, dia split, dia adalah parallel. So since ini adalah branching, hasil branching, sebab ada satu laluan ke bawah, satu laluan terus. Okay, so wire yang kita tengah letak kapasitor 1, 2, 3 sampai 6 ni tidak sama dengan wire yang kita letak kapasitor ke-7. Okay, wire ini dia terpaksa split dekat sini. Okay, dia split. So kita terpaksa guna dua wire yang berlainan. Satu untuk teruskan circuit ini, satu lagi untuk turun ke bawah di bahagian circuit ini. So they are different wire. So ini adalah parallel. So bila parallel dekat sini, kita akan simply sum them sahaja. So to sum them, you're going to get C effective sebab hasil gabungan dua ini will give you only one new capacitor. Okay, so sekarang kita tinggal satu sahaja kapasitor. Ini dah sama bentuk dengan yang atas ni. Tinggal satu sahaja kapasitor. So kita punya C equivalent dekat sini. C equivalent dekat sini akan jadi C equivalent is equals to C1, 2, 3, 4, 5, 6 plus with C7. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni nilai dia adalah 0.36 mikro. Campur dengan 1 mikro, kamu pun dapat 1.36 mikro farad, which is the same as the answer here. Okay, so kamu tengok dulu mereka berada pada litar yang sama ataupun litar yang berlainan dekat sini. Tapi apapun kena start daripada yang paling jauh daripada power supply. You have to start from the one further from the power and slowly simplify one by one. Okay, nanti saya akan kongsi juga saya punya work solution dalam bentuk PDF untuk solve semua example on kapasitor dekat Google Classroom. Kamu boleh juga tengok dekat situ one by one saya ada buat. Kamu boleh tengok dan saya ada explain kenapa dia series, kenapa dia parallel, kenapa kita pilih ini kapasitor 1 atau kapasitor 2, what so not lah. I have explain dah lah, kamu boleh tengok tu juga. Alright, soalan 4 tidak berbangkit, so saya akan proceed dengan soalan 5. Okay, so for question 5 here, we have in the circuit shown in the figure, C1 2 microfarad, C2 4 microfarad. So this is my C1 2 microfarad and this is my C2 4 microfarad and C3 is 9 microfarad. The applied potential difference between point A and B is 61.5 volt. So, maksudnya dia kata across A dengan B ni ada potential sebanyak 61.5. Potential ini selalunya kita akan dapat supply daripada bateri, tapi across a certain thing, across a capacitor, across a resistor, kita boleh ada voltage sebab Q is equals to CV. Kita rearrange this one, kita akan dapat V sama dengan Q over C dekat sini. So you can get potential drop across a capacitor. Begitu juga you can get a potential drop across a resistor according to Ohm's law, V is equals to IR.
So across a resistor boleh ada potential difference, across a capacitor pun boleh ada potential difference. Okay, tapi dia cakap sekarang secara overallnya dekat titik A dengan B ni kita ada potential difference sebanyak 61.5 volt. Dan awak boleh anggap ini sebagai battery juga. Battery that is going to supply the potential untuk ketiga kapasitor ini. Okay, so 61.5 volt ini akan diberi kepada kapasitor 1, kapasitor 2 dan juga kapasitor 3 supaya setiap satu kapasitor ini akan ada V1, V2 dan juga V3. Okay. The first question here is to calculate the effective capacitance between point A and B. So dia nak minta effective capacitance between point A and B. So kalau kamu tengok antara point A dengan point B, apa yang menggabungkan A dengan B adalah dekat sini, this one, this circuit dekat sini. Kalau kamu tengok circuit ini yang menggabungkan A dengan B. Okay, so cuba imagine kalau saya buka, ini titik A saya, sudah ada C1, C2, okay, dan saya sambung, okay. Wire ini masih wire yang sama, cuma kita bengkokkan dia turun ke bawah, betul tak? So kalau saya tak nak bengkokkan, saya teruskan saja perjalanan saya akan ada C3, saya akan ada titik B dekat sini. So daripada bentuk dia yang petak ni, kedudukan dia yang petak, saya dah luruskan dia. Okay, saya dah luruskan dia. Sekarang across A dengan B ni, kita ada potential sebanyak 61.5. The question has to find effective capacitance between A and B. So apa yang kita kena buat adalah kita kena simplify semua capacitance ini. Sebab bila dia nak effective capacitance, maksudnya dia nak ada satu sahaja capacitance di antara titik A dengan B. Okay, so dalam kes ni bila kita nak simplify, kalau kamu tengok kamu ada 3 sahaja kapasitor. Okay, kalau kita merujuk kepada gambar raja yang asal dalam soalan, okay, selalu saya cakap kita start daripada yang paling jauh daripada power supply. Kita tidak bagi potential dekat sini, so kita assume sini adalah power supply kita, so kita akan ada bateri dekat sini. Okay, kita ada bateri dekat sini. And the one further, kalau kamu tengok mereka berada pada jarak yang sama. C1, C2 dan C3 berada pada jarak yang sama. Okay, so oleh sebab itu apa yang kita buat adalah kita tengok yang mana lebih susah. Yang mana lebih susah dekat sini. Okay, maksudnya ini kita boleh simplify dia untuk jadikan satu kapasitor. Okay, so kita simplify yang ini dulu. Kita akan simplify C1 dan juga C2. We're going to simplify this too. Okay, bila awak simplify, awak akan dapat kombinasi C1 dan 2, C3, okay, C1 dan C2 kamu tadi, C1 dan C2 tidak berada pada wire yang sama. They are not connected along the same wire. Okay, macam mana kita nak tahu dia not connected along the same wire? Kalau kamu perasan, ini adalah wire yang kita guna untuk C1. Dan kalau kamu tengok wire ini datang daripada sini. Okay, it has to come from here. Okay, alright. Di titik sini, at this particular point, you have one point here, another point here. One part here, another part here. Ada 2 laluan. Okay, bila ada 2 laluan, selalunya macam ni, bila kita nak bina electrical circuit, you have to join another wire. Okay, bukan wire yang sama. So maksudnya, dekat bawah sini, dia guna wire yang berlainan daripada wire yang atas. Dan dekat sini pula, kita akan guna wire yang lain. So maksudnya you have used 3 different wires here. Ini wire 1, awak guna crocodile clip, awak kaitkan dengan wire kedua, pergi ke sini, awak guna crocodile clip, awak connect dengan wire yang ketiga untuk pergi ke sini. So you have 3 different wires here. And your wire for capacitor 1 does not equal to the wire for capacitor 2. Okay, bukan wire yang sama, maka mereka adalah parallel dekat sini. Mereka adalah parallel. Okay, so bila parallel, kita akan simply sum them such as C1 tu akan sama dengan C1 plus C2. 2 mikro campur dengan 4 mikro, kamu akan dapat 6 mikro farad. So this is the value of the new capacitance. 6 mikro farad. And then kita tengok sekarang tinggal 2 kapasitor dekat sini, C12 dan juga C3. Okay,
combination these two pula mereka adalah series sebab wire yang connect dengan C1 tu adalah wire yang sama akan connect dengan masih menggunakan wire yang sama dekat sini. Okay, so kita akan dapat C efektif dekat sini sebab mereka series 1 over C efektif akan sama dengan 1 over C1 tu plus 1 over C3 iaitu 1/6 mikro campur dengan 1/9 mikro. So 1 over the answer kamu akan dapat C efektif sebanyak 3.6 mikrofarad. Should get this one lah. Sepatutnya memang akan dapat ini lah. Okay, ada soalan? Okay, kalau tak ada, maksudnya kita tak ada masalah nak simplify circuit. Isu kita dekat sini adalah how to find the charges on each capacitor dan juga potential difference between point A dengan B. Okay, bila kita nak cari charges on respective capacitor, maksudnya dia nak tanya contoh kapasitor dekat sini yang dia minta adalah on each capacitor, maksudnya C1 punya Q berapa, Q1 berapa, C2 punya Q berapa dan juga C3 punya Q berapa. So you're going to try to identify how many charge setiap satu ini akan simpan. Okay, so for that selalunya kita kena work backward. Okay, maksud backward dekat sini, tadi apa kita buat adalah kita dah simplify circuit daripada sebesar-besar ini ke tinggal satu saja kapasitan. Sekarang kita akan buka balik dan kembali ke kedudukan asal supaya kita boleh cari charges on each capacitor. So whatever you have simplified, you have to open them back. Kita nak buka dia kembali supaya kita boleh cari kapasitan, the charge on each capacitor ataupun even potential on each capacitor itu. Okay, so for that, apa yang kita akan buat adalah sambil kita nak kembali, sambil kita buka dia balik, apa yang kita kena buat adalah kita kena kira nilai menggunakan informasi daripada series dan juga parallel. Okay. Contoh dekat sini adalah kita tahu berdasarkan definition of capacitance C is equals to Q over. Okay, so in this particular question now, whatever you have simplified dekat sini gave you a C effective. Okay, so C effective will equals to Q effective will equals over V effective. Okay, ini memang general, cuma kita guna subscript efektif ini to indicate kita tengah cari informasi berkaitan kapasitor yang mana satu. Kapasitor yang akhir iaitu kapasitor yang efektif setelah kita simplify. So at this particular point you know the value of C effective. Nilai yang C effective tu kamu dah cari iaitu 3.6 mikrofarad. Okay, Q effective kita tak tahu. Q effective kamu tidak tahu. Okay, you do not know. You do not know. So divided by V effective. V effective adalah V across kapasitor yang efektif ini. Okay, V across kapasitor yang efektif ini sama dengan V across AB yang dia bagi dalam soalan. Okay, sama dengan V efektif yang dia bagi across A dengan B yang diberi dalam soalan. Kenapa? Adalah sebab dia dah mention dalam soalan across AB ni kita ada voltage sebanyak 6.5 dan untuk 61.5 ni kita ada 3 kapasitor yang kamu dah simplify. Okay, so what you have here is you only have one capacitor now connected across AB yang mempunyai potential sebanyak 61.5. So whatever potential you have now will be given to the C effective. Okay, so V yang dia bagi ini adalah V effective 61.5. Kalau kamu tekan calculator 3.6 exponent negative 6 multiply with 61.5, kamu akan dapat Q efektif iaitu Q untuk total kapasitan sini adalah sebanyak 2.214 darab 10 kuasa negatif 4 coulomb. So this is the total charge. All these three capacitor can keep. Tapi kita tak nak tahu yang total, kita nak tahu secara individu. Okay, so sekarang kita pergi ke gambar rajah ini. This one. Sebab kita kena work backward. Macam saya cakap, sekarang kita kena kembali
backward supaya awak boleh pergi balik ke kedudukan asal circuit ini. Okay, so dalam proses pergi ke backward, sekarang apa yang kita ada dekat backward sini adalah kamu ada kapasitor 1, 2 dan juga kapasitor 3. Kita ada 2 kapasitor which has been connected in series. Okay, so rupa dia adalah sekarang kita akan ada potential sebanyak 61.2 across AB. Okay, you have potential of 61.5 across AB. And across AB kita ada 2 kapasitor connected in series. So C12 and C3 are series. Okay, berdasarkan table untuk series dan juga parallel yang ini, dia cakap kalau kapasitor connected in series, okay, mereka punya potential difference total ini adalah hasil gabungan di mana charge pula adalah sama. Okay, dia cakap sama. So kita akan guna informasi dekat sini untuk break this question. Okay, so bila series, kita kena tentukan dulu siapa yang sama. Q are the same. Okay, when you have series case, dia punya Q akan sama. So indirectly, Q12 akan sama dengan Q3. Okay, dia kena sama dengan yang efektif ini, Q efektif. Okay, kenapa dia kena sama dengan Q efektif? Adalah sebab Q efektif ini bila kamu buka, kamu akan bagi 2 kapasitor yang kedudukan dia in series. Okay, bila kamu buka efektif ini, kapasitor yang efektif ini, you get 2 kapasitor who were in series. So when they are in series, they are going to store the same charge as whatever their combined capacitor keep. Okay, so they are going to store the same amount of charge as whatever the combined capacitor has kept. So kita dah tahu nilai charge across Q yang ketiga dan juga hasil gabungan 1, 2 ini. Soalan minta charge on each capacitor, betul tak? So Q1, Q2 dan juga Q3. Kita dah tahu apa nilai Q3. Q3 sama dengan Q efektif. So saya boleh buat conclusion dekat sini. Therefore, Q3 is equals to 2.214 times 10 to the power negative 4. Dah terjawab satu soalan. Tinggal lagi 2 kapasitor, iaitu kapasitor 1 dan 2. For that, apa yang kita kena buat adalah kita kena buka dia. Nanti kita kena buka dia, kembang dia pergi ke sini. Okay, bila kamu buka 1, 2 ini, kamu akan dapat 1 dan 2 in parallel. Kamu akan dapat 1 dan 2 in parallel. So, P1 and 2 pula are parallel. Bila mereka parallel, apa yang akan sama adalah V akan sama. V are the same. Kita tak nak tahu V sebenarnya. Kita nak tahu charge on each capacitor. Tapi ini adalah informasi that you can get. Okay, so you know the V are going to be the same. So V1 akan sama dengan V2. Dia kena sama dengan siapa? Dia kena sama dengan apa yang kamu telah gabungkan tadi, iaitu 1, 2 ini kamu gabung to get 1 and 2. So this 1 and 2 are in parallel. So when they are in parallel, the potential of 1 akan sama dengan potential of 2 akan sama dengan apa yang kamu gabungkan dia tadi. So dia akan sama dengan V12. Okay. So kita nak tahu Q1 dan juga Q2. Okay, kita nak tahu Q1 dan juga Q2. Right? So if lah, let's say if you manage to get your V dan kamu ada nilai C respectively, you can find Q menggunakan equation yang basic, iaitu Q is equals to C. Datang daripada definition dia. Okay, so for that, kita nak dapatkan, so kalau kita nak tahu Q1, kita kena tahu C1 dan V1. Kalau kita nak tahu Q2, kita kena tahu C2 dan V2. Nilai C dah diberi dalam soalan, nilai V yang kita nak cari sekarang, dan kita ada satu informasi berkaitan V, iaitu V1 akan sama dengan V2 sama dengan V1. Okay, so untuk tahu V1 dan V2 ini, kita kena tahu V12 ini dulu. Baru boleh dapatkan nilai yang individual. Dia selalu kena tahu nilai yang kita gabung dulu, baru kita boleh dapatkan yang individual. Sebab tu kita tengah kerja backward dekat sini.
Kalau kamu tengok, kita cari hasil gabungan total dulu. Lepas tu baru kita pergi ke hasil gabungan 1, 2 dan juga 3 ini. Kita split dia. And then we are going back to the initial state. So, next adalah kita nak cari V12 dulu. Okay, so untuk V12, sama juga, saya nak guna equation yang sama iaitu equation ini. Q over C. Q12 over C12. Q12 saya adalah, saya dah cari. Itu daripada informasi dekat. Sebab Q12 kena sama dengan Q3, kena sama dengan Q5. I'm going to take this one. I'm going to write here. Our value for the Q effective 2.214 times 10 to the power negative 4 divided by C12. C12 kamu dah cari tadi. Ini C12 kamu. 6 microfarad. Kamu cari ini dulu untuk gabungkan dapatkan C effective tadi. So, bila dia adalah 6 microfarad. So, kamu pun tekanlah calculator kamu. Kamu akan dapat 36.9. So, sekarang terdapat potential sebanyak 36.9 across these two capacitor. Okay, sebab they are connected in parallel. So, sama juga dengan V1, sama juga dengan V. Now, I can find my Q1. Q1 akan sama dengan C1 adalah 2 micro tadi. 26.9. Tekan calculator. Kamu akan dapat 7.38 times 10 to the power negative 5 coulomb. And then Q2 pula sama juga 4 micro darab dengan 36.9. Akan dapat 1.476 times 10 to the power negative 4 coulomb. Kalau kamu tengok dekat atas ni 1.4 nilai C2, 7.3 tadi nilai C1 dan 2.21 adalah nilai C3. Ini C3, ini C1 dan juga ini C2. It's just that first time kamu tengok memang kamu akan rasa a little bit confusing dekat sini, tapi cuma kamu kena faham cara nak solve soalan macam ni adalah kita kena kembangkan balik apa sahaja yang kita telah simplify. So, dalam proses kita nak kembangkan, kita cari dulu semua nilai kalau boleh lah. Dekat sini sebenarnya pun saya dah skip banyak part lah, saya tak tunjuk sebab saya tak nak kamu confused. Tapi to be safe, kamu boleh cari dulu. Maksud dekat sini adalah bila kita ada hanya C efektif, selalu soalan akan bagi V efektif. Tak payah risau, battery power supply ni dia akan bagi. Okay, kalau dia tak bagi pun dia akan bagi Q efektif. Maksudnya awak boleh cari salah satu nilai lagi satu because you are going to use this equation. Ini adalah key equation kita dekat sini, this one. The definition of the capacitance Q over V. So you need to have two values in order to find one more. Okay, alright. So selalunya memang kita akan start by simplifying the circuit. Kita simplify sampailah kita dapat C efektif. Guna pemahaman series parallel kita tadi, dapatkan C efektif. Lepas dapat C efektif, ini C efektif kita, this one. Lepas dapat C efektif, kita guna knowledge ini, iaitu definition of the capacitance untuk dapatkan lagi satu benda yang missing, iaitu dekat sini Q efektif. So, pastikan dah tahu C efektif, Q efektif, V efektif, baru kita pecahkan dia untuk cari yang individual pula. Dekat sini kita ada satu hasil gabungan kapasitor 1 dan 2, lagi satu adalah kapasitor 3. Lihat, two kapasitor here. One is an individual capacitor C3, another one is a combination of 1 and 2. So bila kita tengok pada C3 ni, nilai C3 kita dah ada, memang bagi dalam soalan. So kita guna pemahaman daripada macam mana kita gabung dua ini untuk dapatkan satu ini. Mereka series ke parallel. Okay, berdasarkan pemahaman itu kita keluarkan informasi iaitu Q dia kena sama. Seperti itu kita samakan untuk dapatkan Q3 lah sebab dia individual. Kita selesaikan yang individual dulu. So Q3 dah ada, C3 kita dah ada, sebenarnya awak boleh cari juga V3. Tapi sebab soalan tak minta, kita tak carilah. So you can also actually find your V3 at this particular point. V3 akan sama dengan Q3 over C3. Kamu boleh dapatkan jawapan kamu dekat. Okay. Lepas tu baru kamu pergi dekat 1, 2 ini. Dalam 1, 2 ini pula, dia adalah hasil gabungan 1 dan juga 2 ini. Daripada 1, 2 ini kita dapat informasi such as Q mereka sama. So below Q12,
Dan kita dah cari juga C12 dalam proses kita simplify circuit tadi. So all yang cari V12. Okay, so kita dapatkan V12 berdasarkan informasi Q12 dan juga C12 tadi. Dah dapat V12, kita tengoklah satu dua ni kamu gabung dia macam mana? Parallel. Kalau parallel apa yang kena sama? C mereka sama. So apa dia dapat V12 tadi? Okay, daripada situ kita samakanlah V1 dengan V2 sama dengan V1. And then you can use that Q is equals to CD equation to get whatever soalan minta. Okay, soalan macam ni memang kena praktis banyak. Next, dia minta potential difference between A and D. Okay, potential between A and D, iaitu titik sini. From here, from point A to point D saja. Kita nak tahu potential difference across sini saja. Right, point D duduk dekat sebelum kapasitor ketiga. So, maksudnya sama yang here lah kan. Kalau dalam diagram yang saya lukis balik sikit. Dia saya bukakan sangat kan. Bagi dapat satu. Okay, so you want to know potential across A dengan D sahaja. Okay, kamu kena tengok untuk kawasan A dengan D berapa banyak kapasitor yang terlibat. Dua kapasitor. Maksudnya dia nak tahu potential across kedua-dua kapasitor ini. Hasil gabungan kedua-dua kapasitor ini. Ya, diagram yang kita ada sekarang adalah asal adalah A, kapasitor 1, kapasitor 2 is your point. Okay, so kita nak tahu across these two. Dua-dua ni adalah parallel. Okay, so C12, C1 plus, kita akan dapat ini A, B. Want to know potential across here. Berapa? Tadi dalam soalan, dia bagi potential across AB, betul tak? 61.5. Konsep dia sama je, cuma sekarang dia tak bagi, dia suruh kamu cari potential across A dengan D. Sampai sini saja, dia tak nak tahu sampai ke sini. This is the whole circle, you only want to know up to this particular point saja. For that, you have two capacitor involved. Dan dua-dua kapasitor ini in parallel. Dan kalau doktor kita dah juga cari nilai kapasitor in parallel tadi. Okay, iaitu C12 tadi. So ini adalah hasil C12. So basically soalan nak VAD ni adalah V1 across kapasitor 1. D daripada titik A ke titik D ini adalah voltage across kapasitor 1. Kalau kamu tengok sebenarnya kamu dah juga cari soalan. Jawapan untuk V1 tu. Kat sini. 36.9. Therefore, kau boleh tulis 36.9 volt. Okey, ini boleh terus tulis. Tak tunjuk calculation, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab dekat atas ni kamu dah tunjuk how did you get V12 itu. Dan dekat sini awak cuma cakap VAD ni adalah sama dengan V1. Okay, awak dah tunjuk dah. So you get 36.9 here. 0.99. Okay, so next example 6. Ada soalan ke? Ada Miss. Semua orang faham ke? Faham Miss. Okay. Kalau macam tu kita akan proceed dengan soalan seterusnya. The question want to find the equivalent capacitance of the arrangement of the capacitor as shown in the figure left. Find the charge on capacitor 4. So kita ada dua soalan tapi kita nak cari C equivalent. Maksudnya kita kena ada in the end, kita kena ada satu sahaja kapasitor dalam circuit kita. Dan juga kita nak tahu nilai charge pada kapasitor 4 microfarad ini berapa. Okay, so as you can see here kita ada 1, 2, 3, 4 kapasitor. Ini bukan kapasitor ini adalah bateri. Kalau kamu tengok kaki dia tak sama panjang. Okay, satu panjang kaki positif, satu lagi pendek kaki negatif. This is bateri. Power supply kamu. Dan dia kata bateri ini ada potential sebanyak 10V.
kamu tengok unit pun kamu dah tahu ini adalah V dekat sini. Yang lain pula unit dia adalah farad sebab dia adalah kapasitor sama kaki. So, the first thing adalah you are going to combine all these four capacitor to make sure you have only one and you know the value of that particular one. The next question adalah to find the charge across this capacitor. Kita nak tahu across this capacitor berapa charge. Okay, untuk cari kapasitor, equivalent kapasitor kita simplify daripada yang paling jauh daripada power supply dan yang paling rumit. Yang paling jauh adalah ini. Okay, kita simplify dengan yang ini dulu. Okay, kita simplify dua ni dulu. Kita simplify this tu. So, saya akan ada something like this. Ia adalah hasil gabungan 1 dan juga 5 mikro. Saya guna nilai kapasitor itu sebagai saya punya subscript kapasitor 1 dan kapasitor 5. Kat sini kita ada kapasitor 4 mikrofarad. Kapasitor 3 mikrofarad dan juga battery pack. Alright. Okay, what is the value of this 1.5 tadi? Parallel. Kalau parallel kita tambah. So C15 adalah gabungan antara C1 dan C5. Iaitu 1 mikro campur dengan 5 mikro. You get 6 mikrofarad. So ini dah jadi 6 mikrofarad. Okay, next kita akan gabung dua ni pula. Paling jauh daripada kapasitor. Dua ni. Dua-dua ini in series. Okay, in series. Series. So kalau series, apa yang kita akan dapat? Kalau series, kamu akan dapat 1 over. So circuit ni bila kita simplify, kita akan ada 4 ini kita dah gabung dengan 1 dan 5. So 1, 5 dengan 4. Okay, ini macam. Okay, so ini adalah hasil gabungan 1, 5 dan juga 4. 4 campur dengan 1 per 1. 1 over 4 mikrofarad plus with 1 over 6 mikrofarad. Mampu tekanlah calculator. Get something like this. Ini 1.5 adalah 2.4 plus negatif 6 farad. Okay, so next kita akan gabung kedua-dua ini supaya kita boleh dapat ini dua parallel to each other. They are parallel to each other. Kita akan dapat something like this now. Satu saja kapasitor dengan bateri. Ini adalah C equivalent. Okay, so kita dapatkan C equivalent. Kita telah campur C15 dengan C3 secara parallel. So you simply sum them. You will get 2.4 times 10 to the power negative 6 plus with 3 microfarad. 2.4 exponent negative 6 plus 3 exponent negative 6. Kamu akan dapat 5.4 microfarad. Farad 10% negatif 6 farad. Sama dengan microfarad. Okay, so itu adalah C equivalent kamu. Okay, so adalah C equivalent kamu.
Okay, so dah dapat nilai C equivalent. Next kita nak cari charge on the kapasitor keempat. Kita nak tengok pada sini. Dan saya cakap bila kita nak cari on a particular capacitor, kita kena buka balik. So bila kita nak buka balik, kita kena kerja backward. Okay, so at this particular point, you already know the value of the C equivalent. Kita dah cari. Dan kalau kamu tengok, across C equivalent ini kita ada potential sebanyak 10 volt yang dia bagi dalam soalan. Sebab bateri ni kita tak ubah. Kita cuma simplify circuit kita sampailah kita ada satu sahaja kapasitor dekat sini. Dan this respective capacitor has a potential of 10 volt. So kita ada V equivalent sebanyak 10 V dan juga C equivalent sebanyak 5.4 microfarad. And what is missing in here, according to the three sum dekat sini, Q is equals to CV, Q yang missing. So kita boleh cari Q. C equivalent, V equivalent. Kamu pun darablah 5.4 dengan 10, kamu akan dapat 5.4 times 10 to the power negative 5 coulomb. So this much charge yang akan ada for this combination. So sekarang saya nak pergi backward. So combination ini adalah hasil gabungan dua-dua kapasitor ini in parallel. Okay, bila parallel, okay, so C3 and C154 are parallel. So kita tahu nilai C3 adalah 3 microfarad dan juga C154 adalah 2.4 times 10 to the power negative 6 farad. Okay, so ini kita dah ada. Dan C equivalent pun kita ada sebanyak 5.4 microfarad. Okay, so bila 3 ini parallel dengan 154 ini, parallel, apa yang akan sama adalah for parallel case we have potential yang sama. V must be the same. Kalau parallel, V kena sama. So V siapa? V3 kena sama dengan V154. Okay, V3 akan sama dengan V154 ini sebab mereka dua parallel. Tapi ini dua kita gabung untuk dapatkan yang equivalent ini. So yang V3 kena sama dengan V14 ini kena sama dengan V daripada equivalent ini. Sebab hasil gabungan dua ini gives you this one. Jadi kena sama dengan V equivalent. So now you know V across 3 ohm, 3 microfarad adalah 10 volt. Begitu juga V across 154 adalah 10 volt. So now as you can see, you have voltage across 3, kapasitor across 3, boleh cari charge. Tapi soalan tak minta lah, so kita tak payah cari, but you can find. And then same thing, you have C154 punya kapasitan dan juga V154 punya voltage. You can find your Q. Okay, kita kembangkan lagi, kita tengok soalan nak apa, soalan nak charge dalam kapasitor yang ini. 154 ni adalah hasil gabungan kapasitor 4 dan juga 15. So you need to find this information on this capacitor, all the information on this capacitor so that you can deduce info on yang keempat. Sebab 4 ni kita gabung untuk dapatkan 154. So saya akan cari Q154 because I know the value of C154 and also V154 and I need to have information on kapasitor yang keempat tadi. So C154 saya adalah micro, V adalah 10. So I will get 2.5 times 10 to the power negative 5 coulomb. Okay, so now I know the value of the charge, the capacitance and the potential of this capacitor. Kapasitor ini adalah hasil gabungan 4 dan juga 15 yang kiri. Yang kiri. Okay, so Q154 datang daripada C154 datang daripada C15 and C4 yang kiri. They are series here.
Kalau series, apa yang akan sama adalah Q6. So Q15 akan sama dengan Q4 kena sama dengan yang kita gabung tadi iaitu Q1. So question want to know the charge on capacitor. So if you know this value, dah tahu nama. Kalau kamu tengok ini, kamu dah cari. So Q4 akan sama dengan 2.5 darab negatif 5 untuk kalau kamu tengok dekat sini, dia bagi nilai charge 24 mikrocoulomb. 24 mikrocoulomb sama je dengan 2.5 eksponen negatif